Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni bir tamir videosu ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlar. Bugünkü videomuzun kahramanı Lenovo marka bir cihazımız. Cihazımızın modeli neymiş? IdeaPad 3 15 ITL6. Cihazımızın sorununu müşterimizden dinleyelim. Çünkü cihazla alakalı herhangi bir bilgiye sahip değilim. Şimdi okuyorum. Merhabalar. Merhaba efendim. Cihazımı akşam şarja bıraktım. Sabah kalktığımda cihaz açılmıyordu. Bataryayı söküp taktım ama cihaz herhangi bir tepki vermiyordu diyerek bir mesaj vermiş ve yapabileceğimiz bir şey var mı diye bize sormuş sevgili dostlar. Burada bir tahminde bulunabiliriz sevgili dostlar. Elektrikler kesilmişse ve adaptörde herhangi bir dalgalanma veyahut da işte elektrikte bir dalgalanma meydana geldiyse cihazımız kısa devreye geçmiş olabilir. Bu birinci tahmin. İkinci olarak arkadaşlar cihazımızın BIOS kilitlenmiş olabilir. BIOS'unu sıfırladığımız zaman otomatik olarak cihaz açılabilir. Ki bataryayı çıkarttığımız zaman da bu cihazlarda genellikle BIOS pili olduğu için BIOS pilini sıfırladığımız zaman belki açılabilir. İkinci ihtimal. Üçüncü ihtimal nedir arkadaşlar? Üçüncü ihtimalde artık aklımıza gelen en kötü şey cihazın işlemcisi gitmiş olabilir. Ki bunu son tahmin olarak düşünüyorum ki birinci tahminde büyük ihtimalle birinci tahmin olabilir arkadaşlar. Çünkü genel olarak bu tip durumlarda adaptör dalgalanmasında veya elektrik dalgalanmasında, elektriğin gidip gelmesinde gibi böyle problemlerde genel olarak bu Lenovo cihazlarda böyle bir sıkıntı maalesef var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Herhangi bir cihaz kullanıyorsanız ister masaüstü ister laptop fark etmez arkadaşlar. Mutlaka adaptörünü, fişini çekmenizi tavsiye ederiz. Çok fazla uzatmadan onarımıza başlayabiliriz sevgili dostlar. Bu cihaza direkt 19 voltu vermiyoruz. Burada ne yazmış? Bakalım kaç volta çalışıyormuş? 20 volta çalışıyormuş arkadaşlar. 20 volt 3.25 amperlik bir adaptörle çalışıyormuş. Öncelikle ne yapıyoruz? Şurada adaptörümüz var. Adaptörümüzü test ediyoruz. Adaptörle alakalı bir problem var mı? Bakalım. Bismillah. Şuradan multimetremizi voltaj konumuna aldık. Eksi probe ve artı probe. Baktım. Evet arkadaşlar, adaptörle alakalı bir problem yok. 20 volt sabit veriyor. Dediğim gibi elektrikler büyük ihtimalle gidip geldi. Böyle durumda da maalesef bilgisayarın kendisinde böyle bir koruma sistemi olmadığından dolayı cihaz kısa devreye geçmiş olabilir ki büyük ihtimalle birinci tahmin tutacaktır diye düşünüyorum. Tahminimizde İki sorun olabilir arkadaşlar. Bir, MOSFET problemi olabilir. İkincisi de kapasitör problemi olabilir. Kapasitör problemi olabileceğini düşünebiliriz. Biraz daha böyle üstüne gidebiliriz. Ama çok da emin değilim. Bakalım. Şimdi arkadaşlar burada güç kaynağımızı direkt 1 volta çekiyoruz. Bunu çekmemizin sebebi neydi arkadaşlar? Bir önceki videomda bahsetmiştim. Eğer işlemci bölgesinde herhangi bir MOSFET kısa devre ise bizim vereceğimiz 19 volt otomatik olarak işlemciye zarar verebilecektir. Bu yüzden biz buna ne yapıyoruz arkadaşlar? 1 volttan başlıyoruz. Güç kaynağımızı bağladık. Evet, herhangi bir kısa devre göstermiyor. Şimdi 2 volta çekiyorum. Güç kaynağımız kısa devreye geçmiyor. 7 volta çekiyorum. Yine geçiş vermiyor. 15 volta çekiyorum arkadaşlar. Yine cihazda kısa devre göstermiyor. Herhangi bir amper çekimi yok. Ve 20 volta çekiyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde amper çekmiyor arkadaşlar. Bakın. 20 volt, diğer tarafta çeken herhangi bir amper yok. Bakın şuradan bağlı zaten, direkt otomatik olarak cihazımıza bağlı. Herhangi bir amper çekmiyor arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsetmiştim ki burada aynı bahsettiğim konunun üzerine bir daha tekrarlamış olacağız ve bunu taşlandırmış olacağız sevgili dostlar. Cihazı diyor ki anakartta bir kısa devre var. Bizim ilk 2 tane koruma MOSFET'imiz vardı, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 2 tane koruma MOSFET'imiz, ikisi de sağlam. İkisi de sağlam olduğundan dolayı ikisi de geçiş sağlamıyor. Çünkü anakartın üzerinde bir kısa devre tespit ediyor. Batarya besleme üzerine gitmesi gereken 19 volt gitmiyor ve oradan sinyal çıkmadığı için bizim MOSFET'lerimiz direkt kapatma konumunu alıyor. Yani kendini kapatıyor. Ve oradan geçiş sağlamıyor. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Eğer cihazın anakartında böyle bir durum olursa bu çok iyi bir şey. Bir önceki videomuzda neydi? Birinci MOSFET direkt kısa devreye geçtiği için ikinci MOSFET'ten de geçiş sağlıyordu ama anakartın ekran kartındaki MOSFET'lerden birisinde sıkıntı olduğundan dolayı oradaki MOSFET'ler ötüyordu. Yani baya
ötüyordu yani. Bağırıyordu ben buradayım buradayım diye. Bu şekilde bir sıkıntımız vardı. Ama bu cihazımızda şöyle bir durum var. 19 volt hattında ya da işte her neyse nerede bir kısa devre var ise buradaki MOSFET'ler korumaya alıyor kendisini ve korumaya aldığı için de herhangi bir voltaj geçiş sağlamıyor ve bu da anakartı korumuş oluyor bir nevi arkadaşlar. Bakalım doğru mu söylüyoruz? İşlemlerimize başlayalım. Tabii öncelikle meşhur eldivenimizi takalım. Çok uzatmayalım dedik ama bazen müşterilerimiz diyor sen eksik bilgi veriyorsun diyor. Öyle bir şey yok da. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi de çekiyoruz. Başlıyoruz bakalım. Zaten müşterimiz demişti bize bataryayı söküp taktık diyerek. Ama biz yine de bakalım ne gibi işlemler yapabileceğiz. Şöyle açma zevkinden de sizi mahrum bırakmayalım. Ya olabildiği kadar arkadaşlar videoyu uzatmamaya çalışıyorum ama işte böyle kapağı açmalar, ne bileyim vidalar teker teker sökmeler biraz daha zaman alıyor. Bunun için de bazen videolar hızlandırmak gereği duyuyorum. İnşallah bunun için kusura bakmazsınız. Bismillah. Şimdilik arka kapağımızı açtık sevgili dostlarım. Bakın batarya takılı ve en sevdiğim cihaz herhangi bir şekilde kurcalanmamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki garanti etiketi hala duruyor. Biz öncelikle bataryamızı çıkartalım. Bataryayı çıkarttık ve cihazda da başka bir şey daha fark ettim arkadaşlar. Şurada bilmiyorum görebiliyor musunuz ama bakın şu bölüm normalde hard disk bölümü, tamam mı? Şurası normal hard disk bölümü. HDD ya da SSD'nin SATA girişli olan kısmı. Artık demişler ki buraya hard disk koymayalım. Bunu es geçelim. Bunun yerine batarya koyalım. En azından bataryayı uzun ömürlü yapmış olalım. Yani daha uzun zamanlı olsun diye böyle bir işlem yapmışlar. Ne bileyim bu da iyi mi olmuş kötü mü olmuş bilmiyorum. Çünkü tek bir tane SSD slotu var. Yani burada M.2 slotu var. Şimdi adam tutup da buraya 1 TB'lık SSD koymak zorunda ya da ne bileyim ikinci bir hard disk koymak isterse, yedek bir hard disk koymak isterse biraz daha sıkıntı olabilir. Bir geçen videomuzda da bahsetmiştim. Belki hatırlayanımız vardır. Şuradaki MOSFET'leri, yani şu 2-3 tane MOSFET'imize şu bacaklarına genellikle 19 volt giriş sağlar arkadaşlar. Bundan sonrakisi zaten buradaki gate bacağıyla arasındaki buradaki entegre aracılığıyla buradaki MOSFET'lerimiz açılır. Açıldıktan sonra buraya gereken voltajlar artık 1.8 ile mi çalışıyor, 1 voltla mı çalışıyor, 0.90 ile mi çalışıyor? Hangi volt gerekliyse arkadaşlar buradan bizim search bacağından giriş sağlıyor. Ondan sonra arkadaşlar ben size şunu söylemek isterim. Bizim şuradaki bacağımıza 19 volt giriş sağlıyor. Eğer burası kısa devre ise zaten buradaki MOSFET'lerden herhangi birisinde bir problem varsa diğer tarafta kısa devre olması gerekiyor. Normalde şuraya 19 volt giriş sağlıyor. Bakın şuradan şaseyi alalım. Şaseyi aldım. Ölçü aletimizi bip konumuna alalım. Şurada da 19 volt hattı olarak düşünün. Bakın gördüğünüz gibi buradaki 19 volt hattımızda bir problem var. Bu tarafta ötmesi gerekiyor normalde. Eğer 19 volt hattındaki bu MOSFET'lerde, işlemciyi besleyen MOSFET'lerde bir problem var ise. Bakın şu tarafta search bacağına dokunduruyorum, ötmüyor. Search bacağına dokunduruyorum, ötmüyor. Search bacağına dokunduruyorum, ötmüyor. Demek ki bizim işlemci beslemesiyle alakalı, yani işlemci besleme MOSFET'leriyle alakalı bir problem yok gibi görünüyor. Tabi bunu diğer MOSFET'leri ölçtüğümüz zamanda da kısa devre göstermiyorsa, yani gate ve drain bacağında kısa devre göstermiyorsa buradaki beslemelerle alakalı bir problem yok demektir. Şöyle dokundurduğum zaman burada bir kısa devre söz konusu değil arkadaşlar. Yani bu biraz bizi uğraştıracakmış gibi duruyor ama çözeceğiz bakalım. Şimdi şuradan anakartımızı bir dışarıya alalım. Öncelikle inceleyelim. Burada dediğim gibi en sevdiğim nokta cihazın kurcalanmamış olması ve eğer kurcalanmış olsaydı biraz daha bizim canımızı sıkabilirdi arkadaşlar. Müşterimiz de hemen zaten bizimle iletişime geçmiş. Allah razı olsun. Bize güvenmiş. İnşallah güvenine layık olmaya çalışırız. Şuradan şunları alalım arkadaşlar. Biraz hızlandırabilirim. Siz izlemeye devam edin.
Bilgisayarımızın diğer kısımlarıyla şu anlık bir işimiz yok. Şu korumayı alalım. Az önce ölçtüğüm zaman, yani buradaki 19 volt hattımızda direkt kısa devre olduğu için BIOS pilini çıkartıp takmama gerek yok. Yani gerek duymadım daha doğrusu. Yani direkt işlemlere başladım. Şimdi demeyin BIOS pilini çıkaraydın bari öyle test edeydin diye. Yani burada zaten ölçüm yapmam gereken bazı noktalar bildiğim için o noktalarda ilerleme kaydediyorum ve ona göre bir karar veriyorum. Hangi işlemi yapmam gerekiyor? Kısa devreye mi bakmam gerekiyor yoksa BIOS'a mı bakmam gerekiyor? Ne bileyim, işlemci beslemeye mi bakmam gerekiyor? Artı 19 volta mı hattına mı bakmam gerekiyor? 3.3'üne mi? Artık bunun gibi vesaire vesaire gidiyor arkadaşlar. Şimdi sizin başınızı ağrıtmayalım. Neyse, şuradaki yalıtımı alalım. Bakın arkadaşlar, şunu söyleyeyim ben size. Şimdi bu sorunla alakalı çok yüksek bir sıkıntı yaşıyoruz son dönemlerde. Artık müşterilerimiz de kendi çapında işte klavyeyi değiştirmeye çalışıyorlar, ne bileyim bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi şu kısım metal. Bakın burada öttürüyor. Gördüğünüz gibi burası ötüyor. Bu metal. Burada herhangi bir yalıtım söz konusu değil. Bakın bu kısımda yalıtım var ama bu bir işe yaramıyor. Sebebi ne diyecek olursanız, bakın burada herhangi bir yerde bunlar şase arkadaşlar. Bunlar şase olduğundan dolayı bu adamlar boşuna şu yalıtımı yapmamışlar. Şu yalıtımı boşuna yapmamışlar. Çünkü bu anakartın alt tarafı ya da üst tarafı neyse artık, alt tarafı işte buraya dokunmasın. Bunun için bunu yapmışlar. O yüzden eğer klavye değiştirdiğiniz zaman bunu unutursanız cihazı tamamen susturabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yani dikkatli olmazsanız da artık bir cihazdan olursunuz. O kadarcık bir zararınız olur. Ne bileyim, o artık sizin keyfinize bağlı. 30 bin lira mı olur? 50 bin lira mı olur? 100 bin lira mı olur? Fark etmez, bilmiyorum ben artık ne kadar olacak. Ama dikkat ederseniz seviniriz. Şimdi buradaki yalıtımı alıyorum arkadaşlar. Bunu almamın sebebi nedir? Şimdi onu da söylemek isterim. Buradan bizim jack'tan direkt 19 volt girdikten sonra direkt bizim şuradaki bobinler aracılığıyla bizim ilk MOSFET'imize ulaşıyor. Şimdi burada benim size anlatmak istediğim konu neydi? Ben onu söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi bakın 19 volt hattında, bakın bundan sonra, yani şu ikinci MOSFET'ten sonra kısa devre başlaması gerekiyor normalde. Çünkü adaptörümüz korumaya geçiyor ya da ne bileyim bilgisayar kendisini korumaya, şuradaki MOSFET korumaya geçtiği için buralarda kısa devre görmemem lazım. Ve şuradan geçtikten sonra bunun drain bacağında ben kısa devre görmem lazım. Yani şuradaki MOSFET'in drain bacağında kısa devre görmem lazım. Bakalım odaklayabilir miyiz? Tamam, güzel. Şimdi bakın şuradan şasemi aldım bakın. Şimdi burada normalde eğer şuradaki MOSFET'imiz kısa devre olsaydı otomatik olarak bizim güç kaynağımız ne yapacaktı? Kısa devreye geçecekti. Yani kısa devre konumuna geçecekti. Bu da işte anakartın bir bölümünde kısa devre var anlamına gelecekti. Ama burada herhangi bir akım geçmediğinden dolayı bizim ilk MOSFET'imiz kısa devre değil anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım doğru mu söylemişiz? Şuradan şuraya kadar gelelim. Şuradaki bobine geliyor, yani 19 voltumuz şuraya kadar geliyor. Evet, gördüğünüz gibi buradan 19 volt buraya geldiği zaman bundan sonra buraya geçiyor. Ondan sonra şuradaki bizim ilk drain bacağımıza giriş sağlıyor. Yani şuradan drain bacağına giriş sağlıyor. Yani MOSFET'imizin drain bacağına giriş sağlıyor ve buradan geçiş sağlamaması lazım. Bakın geçiş sağlamaması lazım diyorum. Gördüğünüz gibi geçiş sağlamıyor. Yani buradaki MOSFET'imiz sağlam arkadaşlar. Şimdi bakalım bunun diyot değerine bakalım. Diyot değerine bakalım arkadaşlar. Ters çevirelim. Evet, 0.5 değer alıyorum arkadaşlar. Bunun ötmesi normal çünkü benim güç kaynağının şu an ayarı 0.5 voltun ayarında ya da 0.5'in altında bir değer aldığın zaman da öt diyerek ben orada bir ayarlama yapmışım. 0.5 değer alıyorum ama yani burada anakart üzerinde olduğu için tam net rakamı vermeyecektir. Bakın kesinti yapıyor çünkü oradaki değer neredeyse birebir aynı arkadaşlar. Orada bir problem yok. Şuraya bakıyorum. Evet, buraya bakıyorum. Diğer tarafını çevirip bakıyorum. Evet, bu iki tane MOSFET'imiz negatif kanallı bir
MOSFET. Buradaki kullanılan MOSFET'ler arkadaşlar. Şimdi demek istediğim şu. Bizim şuradaki 2 tane MOSFET'ten geçtikten sonra kısa devre başlaması gerekiyor demiştik az önce. Bakın şimdi. Şuradaki drain bacağına dokunduruyorum. Gördüğünüz gibi 0 0 0 ötüyor. Yani bu cihazda tam kısa devre var anlamına geliyor arkadaşlar. Buradaki tam kısa devre şundan olur arkadaşlar. Ölçü aletimiz 0.04'e kadar bir kısa devreyi algılayabiliyor sevgili dostlar. Şimdi burada bakıyorum en düşük değer neymiş? 0.04. Yani cihazda tam kısa devre var. Şaseye karşı bir tam kısa devre var arkadaşlar. Şaseye karşı tam kısa devre olduğu zaman da bu yüksek ihtimalle kapasitör problemi oluyor arkadaşlar. Şimdi tabi bazı ustalarımız bunu ölçmeden nasıl tespit edebilirsin diyecektir. Şimdi birazdan onu tespit edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle göz gezdirelim. Anakartımın neresinde böyle bir problem görebiliriz? Termal kamera kullanmadan işlemi çözebilir miyiz? Bakalım. Buradaki MOSFET'lerde bir sıkıntı yoktu. Buradaki MOSFET'lerde bir sıkıntı olmadığı için işlemciyi korumaya almamıza gerek yok. Çünkü oradakiler zaten otomatik olarak korumaya geçecektir. Bir de şurada 3 volt 5 volt bölümümü ölçeyim. Çünkü bazen çok nadir de olsa arkadaşlar 3 volt 5 volt entegrelerinde sıkıntı olduğu zaman ötme oluyor. Bakın buradaki değer normaldir. Şunu ölçü aletimi göstereyim size. Bakın bu ötme normaldir arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bu diyot değeridir. Yani burada diyot değeri aldığım için bakın burada diyot değerini aldığım için o diyot değeridir. Ötmesi normaldir arkadaşlar. Şimdi bunu direkt kontakt bölümünü alırsam şuradan rezistansı kontakt bölümünü alırsam şimdi burada tam kısa devre 0.4'e kadar destekliyor demiştik. 0.4'e kadar çekiyor zaten. Şurada ötmemesi gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi ötmüyor. Diğer tarafa bakıyorum. Ötmüyor. Az önceki diyot değerini gördüğü için ve orada sağlam olduğu için arkadaşlar o ötmesi normaldir. Bizim 3 volt ve 5 volt hattımızda bir problem yok arkadaşlar. Şurada her ihtimale karşı batarya beslemeyi de yani batarya besleme bobinine de bir bakıyorum. Burada da ötme yok. Güzel. Batarya beslemede bir sıkıntı yok. İşlemci değerlerine bakıyorum. İşlemci değerleri gayet normal. Çok normal. Çok normal arkadaşlar. İşlemci ile alakalı bir sorun olabileceğini düşünmüyorum şu anda. Ama ölçümler ve sıcaklık değerlerimiz neyi gösterecek? Daha belli değil. Bir tel bağlayalım. Bir flaks ayarlayalım şuradan. Evet. Ya bu işi eski usul de yapabilirsiniz. Hani tütsü falan yapabilirsiniz. Ne bileyim elle yoklama yapabilirsiniz. Ama elimizde böyle bir imkan varken, termal kamera varken elimizde. Tabi termal kameranın biraz maliyeti yüksek olduğu için eski usul tavsiye edilir. Ama elinizde varsa da termal kamerayla bakmanız daha iyi olacaktır. Hem sizin işinizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Şimdi buna direkt 20 voltu vermiyorum. Buna ne kadar veriyorum arkadaşlar? Buna ortalama 2 volt civarında bir voltaj vereceğim. Burası biraz soğusun arkadaşlar. Şurayı da biraz alkolle bir temizleyelim. Evet. Manuel vantilatörde çalıştırdığımıza göre bu işi çözeceğimizi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem neydi? Kamerayı alacağız. Evet, kamerayı şu tarafa alalım. Arkadaşlar çok ciddi bir bir problemle karşı karşıyayız. Tek kamerayla işi çözmeye çalışıyoruz. İnşallah mazur görürsünüz. Yani amaç burada sadece bilgimizi paylaşabilmek ve size bir şeyler aktarabilmek sevgili dostlar. Umarım faydalı olabiliriz. Şimdi yapacağımız işlem, aldık termal kameramız arkadaşlar. Şimdi buradan kaç demiştik? 2 volta çektik mi? 2 volta şuradan çektik. Hatta 2.5'a çekelim. Dediğim gibi işlemci bölümünde bir problem olmadığı için rahatım. İstersem 20 volta verebilirim ama en azından o kadar da özgüvenli değilim. Yine de azdan gitmek isterim. Yani 2 volt, 2.5 voltla ya da 1 volt vermek daha mantıklı ama şimdi 1 volt burada çok ısınacağını düşünmüyorum ama 2 volt olursa daha net gözükeceğini düşünüyorum. Bakalım. Şuradan çekelim.
Nereye bağlarız? Şuraya şasemizi bağlayalım. Şuraya da kameramızı açalım öncelikle. Hop. Tamam, güzel. Tamam, kablomuzu görebiliyoruz. Bismillah. Oo, şu an cayır cayır yanıyor olması lazım arkadaşlar. Ha, yok, yanmaz. Çünkü bizim kameramız tam bağlanmamış. Hadi bakalım şunu bağlayabilirsek. Tamam, bağladık galiba. Evet, bağladık. Termal kameramız şöyle. Şuraya 19 voltumuzu, pardon, 2,5 voltumuzu verdik. Şu an çektiği amperde 2,63 diyelim. Şimdi bakın şurada bir ısınma var. Bu kablomuz da olabilir. Yani bakın elimin sıcaklığı bu kadar ama şuradaki sıcaklık netliğini biraz daha fazla yapalım. Yani sıcaklık netliğe bakın şurada gösterdiğim kadarıyla. Şu köşede bir şey ısınıyor. Bakın şurada. Hatta şunu kameraya alalım direkt. Direkt kameraya alalım. Nerede o? Capture yok. Neresi diyor? Ha, Vision. Aha, kameramız bozulmuş. Düzeltelim abi. Tamam. Biraz daha düzeltelim. Belki odaklar. Tamam, güzel. Bakın şimdi şurada sıcaklıkları neredeyse netleştirme çabası yaşıyor. Bakın şurada 35 derece santigrat diyor. Bakalım 35 derece. Biraz daha yükseltelim. Kaç volttu? Evet. Voltajımız burada yükselmez. Çünkü gördüğünüz gibi zaten alabileceği maksimum değeri almış durumda. Ama yine de yükseltmeye çalışalım bakalım. Yok, sabitlemiş. Şimdi sıcaklık değerini nasıl öğrenebileceğiz? Şöyle yapalım. Şunu şu tarafa çevirelim. Diğer tarafına bakalım arkadaşlar. Şuradan. Çünkü büyük ihtimalle burada bir yerde. Aha. 5 volt dedik. Evet. Direkt 1 volta çekiyor. Şu an cayır cayır ısınıyor olması lazım. Ha, şurada bir şeyler sabitledi ama bakalım. Ha, şu köşede bakın, şu köşede bir şey. Şurada bir şeyler. Yani şurada. Ha, dur göstereyim, size de göstereyim. Şimdi buradan şöyle bir azıcık alkol alalım. Şuradan bakın şimdi şurada odaklayamadım ya. Bunu diğer şeyde görebilecek miyiz? Yok, diğerinde de göstermiyor. Şöyle yapalım. Termal kameramızı alalım. Ve sorunu zaten neredeyse 3 aşağı 5 yukarı çözdük gibi duruyor. Alkolü biraz uçucu olduğu için biraz daha şey oluyor da. Ama yine de orada fark ettiyseniz bakın çok çabuk kuruyor. Yani kapasitörün tepesi çok çabuk kuruyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şuradaki kapasitörümüzün yakıyor. Evet. Oradaki kapasitörümüz sıkıntılı. Az önce dediğim gibi arkadaşlar, bu bizim 3 volt veya 5 volt hattına giden 19 volt kapasitör arkadaşlar. Şimdi bu kapasitörü bir çıkartalım bakalım. Kabloyu da çıkartalım. İşimiz kalmadı artık. Umarım işimiz kalmamıştır. Tamam. Şurayı da unutmadan temizleyelim. Sonra üstüne şey gelecek. O koruma jelatin gelecek. Şuradaki kaplama geleceği için orayı unutmayalım ki flaksla kalmasın. Şimdi
Buradaki kapasitörü bir sökelim arkadaşlar. Şöyle yapalım bunu. Ya da direkt uçuralım mı desem. Uçurdum vallahi. Bakın uçurdum. Şurada elimin ucunda. Ay. Düştü vallahi. Hatta kırılmış bile. Şöyle bir şey. Minnacık bir şey yani. Şimdi ölçelim bakalım buna. Kısa devre var mıymış gerçekten? Bizi kandırmış mı yoksa? Çünkü hep böyle aksi gidiyor işler. Evet. Bakın şuradan şimdi ölçü aletimi de gösterebilirsem. Kapasitörün iki ucuna dokunduruyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradaki kapasitörümüz tamamen gitmiş. Bir tane kapasitör ayarlayacağız oraya. Hani takmasak da olur. Takmasak da olur ama yok olmazmış. Pardon. Olmazmış. Orayı ayarlamamız lazım. Çünkü bu 19 volt filtreleme kapasitör olduğu için ekstra bir yedek kapasitör koymamışlar oraya. Buraya bir tane kapasitör takacağız arkadaşlar. İstesek de istemesek de. Şimdi kapasitörümüz şuradan. Evet. Şu anakartımızın 3 volt 5 volt hattındaki kapasitörü söküp direkt buraya aktarabiliriz. Bakın 19 volt şurada. Zaten 19 voltum ben diye bağırıyor. Tamam. Güzel. Oraya sıcaklıkla girmeyeceğim. Çünkü sıcak havayla girdiğimiz zaman da arkadaşlar şuradaki plastiği eritebiliriz. Bakın şurayı eritebiliriz. Ne kadar koruma yaparsak yapalım yine eritecektir o. Yani şuradakini. Şansımı denemek istedim valla. İnşallah eritmez. Eritirse oradaki soketi tamamen değiştirmek zorunda kalabiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi şurayı koruduk. Şunun alt kısmını koruyalım. Alt kısmını şuradaki demirimizle koruyabiliriz. Tamam. Demiri koruduk. Havayı olabildiği kadar yan tarafa vermeye çalışacağım ki çok fazla zarar vermesin. Oh, cillop gibi. Bakalım. Vallahi eritmedi. Güzel. Bakın. Temiz duruyor. Evet. Evet, orası çok güzel oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar az önceki kapasitörü ölçmeme gerek yoktu. Orada zaten kısa devre olmadığını eminim. Yine ölçüyorum aynı şekilde. Bakın burada bir kısa devre yok. Şimdi şuradaki bizim 19 volt hattını ölçüyorum. Bakın şuradaki direnci ölçüyorum bakın şuradan. Burada da bir kısa devre yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız işlem nedir? Yapacağımız işlem cihazı toparlayalım. Toparlayıp anakartını cihaza yerleştirdikten sonra tekrardan sizinle beraber olacağız. Yani video çok fazla uzamasın. Toparlama kısmını yapayım. Ona göre işlemlere devam edelim.
Evet sevgili dostlar, cihazımızın anakartını bağladık. Bataryasını da taktım. Fan bakımlarını da yaptım sevgili dostlar. Şimdi şu adaptörümüzü bağlayalım. Bakın şarj ediyor işareti geldi. İnşallah açılır. Bismillah. Bastık. Işığımız yandı. Evet. Görüntümüz de geldi arkadaşlar. Evet. Sorunlu olan parçamız. Ve cihazımızın durumu arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Cihazımızın görüntüsü şu şekilde. Cillop bir görüntümüz var. Cihazımızda i5 11. nesil bir cihazmış. Çok güzel bir cihaz. Kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Şunları çıkartalım. Evet. Evet sevgili dostlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Eğer videomuz faydalı olabildiyse beğen tuşuna basmayı, bizlere destek olabilmek için abone olmayı ve düşünceniz, fikriniz, eleştiriniz ne varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.